La niebla del amanecer se filtraba por las cortinas de mi ventana, envolviendo la bella habitación en un velo gris que parecía susurrar secretos olvidados. Me desperté con el corazón acelerado, el pecho oprimido por una sensación que no podía nombrar, un lazo invisible que me ataba a mi hijo pequeño, como si su respiración en la cuna, al otro lado del pasillo, fuera el único ancla en un mar de incertidumbre. Cada mañana, al mirarlo, sentía un eco distante, un juramento pronunciado en la penumbra de algún tiempo perdido, donde nuestras almas se habían entrelazado más allá de esta vida frágil. Era como si el universo hubiera tejido un hilo rojo entre nosotros, invisible pero irrompible, que se tensaba cada vez que imaginaba un mundo sin él a mi lado. ¿Por qué este apego tan feroz? ¿Por qué el mero pensamiento de separarnos me llenaba de un pánico irracional, como si el agua oscura de un abismo ancestral amenazara con engullirnos? Si esta historia te está tocando, comenta aquí abajo desde dónde estás viendo y qué hora es allí. Mis manos temblaban mientras lo alzaba en brazos. Su cuerpecito cálido contra mi pecho calmaba momentáneamente la tormenta interior. Pero en los ojos de Mateo, mi hijo de 3 años, veía reflejos de batallas no libradas en esta existencia. Una mirada profunda, demasiado sabia para su edad, que me hacía cuestionar si realmente éramos madre e hijo por primera vez. Recordé las noches en que, aún en mi vientre, sus patadas parecían respuestas a preguntas mudas que yo ni siquiera formulaba. «No te dejaré ir», murmuraba yo en la oscuridad, sin saber que esas palabras eran más que un instinto maternal. Eran el rescoldo de una promesa antigua, grabada en el alma como un tatuaje etéreo. El miedo empezó a manifestarse en lo cotidiano. Cuando lo dejaba en la guardería por unas horas, un nudo en la garganta me impedía respirar, como si un río subterráneo de angustia amenazara con desbordarse. Intentaba racionalizarlo. «Es normal, todas las madres sienten esto», me decía, pero no lo era. En sueños, visiones fragmentadas me asaltaban, olas furiosas, manos entrelazadas luchando contra la corriente, un grito ahogado que resonaba en mi pecho actual. Despertaba sudando, con el sabor salado del mar en la lengua, aferrándome a Mateo como si su presencia disipara las sombras. ¿Qué deuda kármica nos unía tan fuertemente? ¿Por qué separarnos equivalía a arrancar una parte de mi esencia? Una tarde de lluvia torrencial mientras jugábamos en el piso con bloques de madera, Mateo se acercó y susurró: «Mami, en el agua grande prometimos no irnos». Sus palabras, inocentes y precisas, me helaron la sangre. ¿Cómo podía un niño de 3 años hablar de promesas en el agua grande? El pánico se instaló como una niebla espesa, revelando que nuestro vínculo no era casualidad, sino el eco persistente de un pacto forjado en el dolor de otra era. Sentí el peso de esa promesa como cadenas invisibles, tirando de mí hacia un pasado que clamaba ser recordado. No podíamos separarnos porque algo en nuestras almas se negaba a romperse de nuevo. La decisión de buscar respuestas llegó como un rayo en la tormenta. Investigando en foros de espiritualidad, encontré testimonios de regresiones que liberaban fobias inexplicables, traumas que se disfrazaban de miedos cotidianos. Mi fobia al agua, que siempre atribuía a un accidente infantil inventado, ahora parecía el hilo conductor. Reservé una sesión con una terapeuta de regresiones, con el corazón latiendo al ritmo de un tambor ancestral. «Vamos a descubrir por qué no podemos separarnos», le dije a Mateo esa noche besando su frente. Él sonrió, como si supiera el camino que nos esperaba. En la quietud de la noche, me senté junto a su cuna, observando cómo su pecho subía y bajaba en paz. El miedo aún acechaba en los bordes de mi mente, pero por primera vez vislumbré una grieta de luz. La promesa susurrada no era maldición, sino puente hacia la liberación. Nuestras almas, unidas en el fuego del pasado, estaban listas para renacer en la calma de esta revelación. El peso de esas palabras de Mateo se instaló en mí como una sombra densa, alargándose con cada intento de soltar su mano. Esa mañana, al dejarlo en la guardería,
El simple acto de cruzar la puerta se convirtió en una batalla épica contra un pánico que brotaba de lo más profundo de mi ser. Mi corazón latía desbocado, las palmas sudaban como si estuviera al borde de un precipicio, y una voz interna gritaba: «No lo sueltes, o el abismo os tragará». Regresé a casa tambaleándome, el vacío en el pecho expandiéndose como una ola negra que amenazaba con ahogarme en seco. ¿Por qué separarnos? Aunque fuera por horas, desataba este terror primal. Era más que apego maternal. Era el eco de un trauma compartido, un hilo kármico que nos ataba con nudos irrompibles, recordándonos que en otra vida habíamos fallado en protegernos mutuamente. Las sombras se manifestaron en visiones diurnas, fragmentos que irrumpían sin aviso. Mientras lavaba platos, el chorro del agua en el fregadero me paralizaba. Imaginaba ríos enfurecidos arrastrándonos, nuestras manos resbalando en la corriente helada, un grito infantil ahogado bajo la superficie. Me apartaba bruscamente, jadeando, con el sabor metálico del miedo en la boca. Mateo, al volver, se aferraba a mis piernas con una intensidad inusual, murmurando: «Mami, el agua grande nos quiere separar». Sus ojos, grandes y antiguos, reflejaban el mismo horror que yo sentía, como si compartiéramos un sueño colectivo de muerte acuática. Intenté distraernos con juegos, pero incluso en la bañera, el agua apenas tibia provocaba llanto mutuo. Yo lo sacaba empapada en pánico. Él se calmaba solo en mis brazos, piel contra piel, como náufragos rescatados. El dolor se volvió físico, un nudo en el estómago que no cedía con té ni rezos. Noches enteras velando su sueño, temiendo que al despertar el destino nos arrancara uno del otro. Recordé anécdotas familiares. Mi abuela hablaba de almas gemelas, unidas por juramentos pasados, pero esto era visceral, una dependencia que rozaba la asfixia emocional. Llamé a mi hermana, confesando entre sollozos: «No puedo dejarlo solo, siento que morirá si lo hago». Ella insistió en terapia convencional, pero yo sabía que era más profundo. Medicamentos no curarían este vacío ancestral. Las sombras nos envolvían en un baile macabro. Cuanto más intentábamos normalidad, más se tensaba el lazo, revelando grietas en nuestra realidad presente. El miedo irracional al agua emergía como clave. Piscinas evitadas, playas ignoradas, duchas rápidas. ¿Qué promesa rota nos condenaba a esta inseparabilidad? Un fin de semana, planeamos un picnic cerca de un lago. El mero anuncio bastó para desencadenar el caos. Mateo se puso pálido, aferrándose a mí, y yo cancelé todo con excusas débiles. Ese rechazo al agua no era mío solo. Él lo heredaba sin lógica genética, un residuo kármico flotando en nuestra sangre compartida. Me senté en el piso de la cocina, rodeada de fotos nuestras, y lloré por primera vez abiertamente. «Somos prisioneros de algo invisible», susurré al aire. Las sombras no eran enemigas externas, sino guardianes de un secreto. El ahogamiento de otra vida nos había unido en la muerte, y ahora, en la vida, nos negábamos a repetir el abandono. El pánico crecía, pero con él, una urgencia clarividente. La regresión era el único puente para enfrentar estas tinieblas. En la penumbra del atardecer, acunando a Mateo, sentí un primer atisbo de rendición. Las sombras inseparables no eran maldición eterna. Eran el preludio a una verdad liberadora. Mañana, la terapeuta nos guiaría al umbral de ese pasado acuoso, donde el miedo se transformaría en comprensión. La cita con la terapeuta llegó como un faro en la niebla de nuestro tormento compartido. Era una mujer de ojos serenos y voz como un río manso, llamada Elena, cuyo consultorio olía a salvia quemada y paz contenida. Mateo y yo entramos tomados de la mano, el aire cargado de anticipación y temor. Él, con su peluche apretado contra el pecho, yo con el corazón galopando como olas rompiendo en acantilados invisibles. Elena nos invitó a sentarnos en sillones mullidos,
rodeados de cristales que refractaban la luz en prismas suaves. El alma guarda recuerdos que el cuerpo teme soltar, dijo con calma terapéutica, mientras preparaba un espacio sagrado con velas y un metrónomo hipnótico. Sentí un escalofrío. Esto no era psicología convencional, sino un puente al velo entre vidas, donde nuestras sombras inseparables hallarían nombre y rostro. Nos explicó el proceso con gentileza empática. Relajación guiada. Descenso a estados profundos de conciencia, como sumergirnos en un lago interior sin peligro de ahogo. Mateo, sorprendentemente dócil, se acurrucó en mi regazo. Yo cerré los ojos siguiendo su voz, que tejía imágenes de praderas eternas y vientos ancestrales. Respira hondo, siente el peso del presente disolverse como niebla al sol, murmuraba. Mi mente flotaba, los miedos cotidianos se desvanecían y pronto, borrosos recuerdos emergieron como burbujas en agua estancada. Risas lejanas, un juramento susurrado bajo estrellas indiferentes, el salitre en la piel de manos entrelazadas. Pero no eran míos solos. Mateo se removió, balbuceando en sueños. La promesa, el barco. Elena anotaba con rapidez, su presencia un ancla en la deriva emocional. El primer atisbo de otra existencia nos rozó. Éramos madre e hijo en un mundo de mares furiosos, unidos por un pacto forjado en tormenta. La sesión inicial despertó fragmentos inquietantes, no completos, sino ecos que clamaban más. Esa noche, sueños vívidos nos asaltaron. Yo veía un velero zarandeado por vendavales, Mateo, o su alma infantil, aferrado a mis faldas empapadas, gritando, «¡No me sueltes, mamá!». Desperté con lágrimas calientes, pero por primera vez no era pánico ciego, sino un llamado clarividente. Elena nos recomendó sesiones diarias. La regresión no fuerza, revela, el trauma al agua es la puerta. Mateo dibujó olas con crayones negros, pero sonrió al hacerlo, como si nombrar el miedo lo domesticara. Yo, temblando aún, sentí el giro. De víctimas inseparables a exploradoras valientes. El consultorio se convirtió en santuario. Cada visita, el metrónomo marcaba el ritmo de nuestra liberación, hipnosis suave, desenterrando capas de olvido kármico. Sin embargo, la tensión no cedía del todo. Entre sesiones, el apego se intensificaba, como si el pasado resistiera ser visto. Intenté duchas más largas, salpicando agua en la bañera con Mateo. Él rió por primera vez, pero yo jadeaba, recordando corrientes traicioneras. Elena nos enseñó respiraciones de anclaje, inhalar paz, exhalar sombra. El niño interior y el alma antigua dialogan aquí, explicaba, guiándonos a visualizaciones donde perdonábamos al mar. Borrosos recuerdos se aclaraban. Promesas hechas en cubierta resbaladiza. En la próxima vida, juntos siempre. El miedo irracional mutaba en curiosidad sagrada. Separarnos por horas ya no era abismo, sino pausa para integrar. Mateo dormía mejor, susurrando en sueños nombres antiguos que yo reconocía en el alma. Al final de esa semana, exhaustas pero iluminadas, Elena sonrió. Estáis listas para el renacer profundo. El llamado de la regresión no era fin, sino umbral. Las sombras cedían ante la luz de la verdad acuática, prometiendo que nuestra inseparabilidad hallaría alas en la comprensión. La sesión profunda nos aguardaba como un portal entre mundos, el consultorio de Elena transformado en un útero de luz tenue y aromas a lavanda que calmaban el pulso acelerado. Mateo y yo nos recostamos en colchonetas paralelas, tomados de la mano sobre un puente invisible. Su manita sudorosa en la mía era el único lazo físico que nos unía mientras Elena iniciaba la inducción hipnótica. Bajad juntas, espirales de tiempo que os llevan al origen del miedo, susurraba su voz. Un río manso guiándonos al abismo sanador. Mi respiración se sincronizó con la suya infantil, y pronto el velo se rasgó. No estábamos en el presente, sino en un velero del siglo XIX,
zarandeado por un Atlántico enfurecido. Velas desgarradas como almas en pena. El caos acuático nos envolvió sensorialmente. Salpicaduras heladas en la piel, viento aullando promesas rotas, el barco crujiendo como huesos bajo presión. Renacimos en esa vida pasada como madre e hijo, en un pueblo costero de Galicia, yo una viuda pescadora llamada Isabel, él mi pequeño Juan de 5 años, mi único faro en la pobreza salada. Habíamos zarpado esa mañana con promesas susurradas al amanecer. Juntos siempre contra mareas y dioses, juramos tomados de las manos sobre cubierta resbaladiza, ignorando nubes que se amontonaban como presagios. Pero el mar se revolvió traicionero. Olas montañosas como murallas verdes nos golpearon, inundando la bodega con furia bíblica. Sentí el agua trepando por mis tobillos primero, fría como muerte, empapando faldas pesadas que me ataban como cadenas. Juan gritaba, «Mamá, agárrame», sus deditos resbalando en la madera mojada mientras la corriente nos separaba. El barco se inclinó, mástiles cayendo como rayos, y el vórtice nos succionó. Yo luchaba por alcanzarlo, pulmones ardiendo en burbujas de pánico, visiones de su carita pálida hundiéndose en la negrura absoluta. El ahogamiento se desplegó en cámara lenta terapéutica, cada sensación amplificada para sanar. El agua invadió mi boca con sabor a sal y hierro, pulmones colapsando en fuego líquido. Veía los ojos de Juan, aterrorizados pero confiados en mí, mientras la corriente nos giraba como hojas en tormenta. La promesa, intenté gritar, pero solo burbujas escaparon, nuestras manos rozándose una última vez antes del abismo. Morimos entrelazados en espíritu, no en carne. Su cuerpecito flotando inerte a mi lado, almas gritando el juramento incumplido mientras el océano nos reclamaba. Elena intervenía suavemente. Observad sin juzgar, perdonad el mar que os llevó. Lágrimas calientes rodaban por mis mejillas presentes. Mateo sollozaba en eco sincronizado, liberando el trauma kármico en catarsis compartida. El renacer no era literal sino emocional, de víctimas ahogadas a testigos empoderadas. Fragmentos sensoriales nos bombardeaban. El crujido de la madera partiéndose, el rugido de olas como bestias hambrientas, el frío que entumecía extremidades hasta la parálisis. Juan, Mateo, me miró en ese instante final con amor inquebrantable. En otra vida, mamá. Esa promesa pronunciada en galego antiguo resonó en mi alma actual, explicando nuestro apego feroz. Habíamos regresado para cumplirla, negándonos a separarnos por terror al abandono acuoso. Elena nos guió a exhalar el agua simbólica, pulmones expandiéndose en aire puro, el barco disolviéndose en niebla sanadora. Mateo abrió los ojos primero, sonriendo débilmente. Ya no duele el agua grande. Yo, temblando de alivio, abracé su esencia liberada. El giro microscópico llegó. El ahogamiento no era fin, sino semilla de nuestra unión eterna. Al emerger, el consultorio vibraba con paz postraumática. Elena sonrió. Habéis renacido en las olas, listas para lágrimas de reconocimiento. El miedo primal mutaba en gratitud kármica. Separarnos ya no era abismo, sino confianza tejida en dos vidas. Las lágrimas brotaron como manantiales reprimidos al emerger de la regresión profunda. Mis ojos, encontrando los de Mateo en un espejo de almas compartidas. Elena nos ofreció pañuelos suaves, su voz un bálsamo. Reconoced el trauma sin culpa. Es el eco del ahogamiento que explica vuestra fobia al agua y el apego eterno. El consultorio se llenó de sollozos sincronizados. Yo revivía el vórtice salado tragándonos a Isabel y Juan. Él balbuceaba, el barco se rompió, mamá, liberando el peso kármico que nos había atado en pánico inseparable. No era histeria, eran lágrimas terapéuticas, purificando el residuo acuático grabado en nuestras células. El trauma emergió nítido. En esa vida gallega, la promesa juntos siempre se selló con nuestra muerte mutua. Manos
rozándose en vano mientras el mar nos separaba físicamente, pero unía espiritualmente en terror eterno. Ahora, en esta existencia, la fobia al agua era su grito silenciado, el apego feroz su juramento incumplido. Reconocerlo trajo un giro visceral. El nudo en mi garganta se deshizo en alivio punzante, como exhalar agua de pulmones ahogados. Mateo, con carita surcada de lágrimas, extendió sus bracitos. Ya sé por qué te tengo miedo al agua, pero ahora es amigo. Elena nos guió a nombrar emociones. El miedo irracional era el niño Juan llamando a su madre perdida, la inseparabilidad, el pacto para no fallar de nuevo. Lágrimas calientes rodaban mientras verbalizábamos. Perdonamos al mar por llevarnos, a nosotros por no salvarnos. Sensaciones físicas se transformaban. El frío del Atlántico se volvía tibieza maternal, el rugido de olas un arrullo sanador. Yo abracé a Mateo, pieles vibrando en resonancia. Por primera vez, separarnos por minutos no invocaba abismo, sino confianza renacida. El reconocimiento no borraba el pasado, sino lo resignificaba, de maldición a lección kármica. Fragmentos sensoriales se integraban en catarsis. El sabor salado en mi lengua presente era metáfora de sanación, no veneno. Los dibujos de Mateo pasaban de olas negras a azules danzantes. Elena nos enseñó rituales. Verter agua en un cuenco, susurrar. Gracias por la promesa cumplida, bebiéndola bendita. Lágrimas de duelo mutaron en gratitud. Recordé noches de pánico, ahora reliquias lejanas. Vuestra fobia era el trauma del ahogamiento gritando «No me sueltes», explicó, citando cómo regresiones liberan ecos infantiles en adultos y niños por igual. Mateo rió al salpicar agua en sus manos. Yo me duché sin jadeos, el espejo reflejando ojos claros. El eje emocional viraba. Miedo primal reconocía su origen, explicando por qué no podíamos separarnos hasta enfrentar esta verdad acuosa. Pero el proceso demandaba integración diaria. Sombras residuales acechaban en sueños leves, recordándonos paciencia. Paseamos por un parque con fuente. Él chapoteó. Yo observé sin nudo estomacal, lágrimas de victoria brotando. Somos almas que volvieron a honrar la promesa, susurré. Elena asintió. El reconocimiento abre al juramento liberado. Nuestras manos, antes cadenas, se tomaban en libertad. La fobia al agua, ese eco mortal, se disipaba en niebla de paz naciente. Mateo durmió plácidamente esa noche. Yo velé con sonrisa, sabiendo que las lágrimas no eran fin, sino puente a la armonía profunda. Al cerrar la sesión, un calor expansivo nos envolvió. El trauma revelado transformaba nuestro vínculo de dependencia en elección consciente, listas para cadenas rotas. El ritual de liberación nos esperaba en el consultorio como un amanecer tras tormenta eterna. Elena encendiendo velas azules que danzaban sombras suaves sobre nuestras manos entrelazadas. Hoy rompemos cadenas kármicas con perdón consciente, murmuró, guiándonos a un círculo de sal y agua bendita. No enemiga ya, sino aliada sanadora. Mateo y yo cerramos ojos. Respiraciones sincronizadas descendiendo al núcleo del trauma. El velero gallega resurgía vívido, pero ahora como testigos empoderados, no víctimas ahogadas. Visualizamos a Isabel y Juan en cubierta resbaladiza, olas rugientes aproximándose. En vez de pánico, pronunciamos el juramento transformado. Te perdono, mar, por separarnos. Te perdono yo misma por no salvarte. Lágrimas fluían libres, no de duelo, sino catarsis profunda, disolviendo el nudo que nos ataba en inseparabilidad temerosa. El perdón kármico fluía como río manso, al mar por su furia, a nuestras almas por el pacto rígido que nos esclavizaba en esta vida. Sensaciones físicas se transmutaban en éxtasis liberador. El frío acuático del recuerdo se volvía calor expansivo en pechos oprimidos, pulmones expandiéndose sin burbujas de terror. Mateo, con voz infantil pero ancestral, susurró: prometí no soltarte,
pero ahora elijo amarte libre. Elena nos guió a cortar simbólicamente el hilo rojo con tijeras etéreas, visualizando alas brotando de nuestras espaldas. El juramento, juntos siempre, evolucionaba a juntos por elección, no por miedo. El giro emocional llegó visceral. Separarnos por primera vez post-regresión, yo saliendo al pasillo sola, no invocó abismo, sino paz flotante, como flotar en agua tibia sin cadenas. Regresamos al círculo riendo entre sollozos, abrazándonos en igualdad. Madre e hijo, almas hermanas liberadas del ahogamiento eterno. El trauma al agua, ese eco mortal, se evaporaba en vapor sanador. Fobias disipadas, apego mutando en confianza profunda. Integración diaria anclaba la libertad. Rituales hogareños con cuencos de agua, susurrando gratitud al Atlántico simbólico, bebiéndola como elixir de paz. Paseos a lagos cercanos ya no paralizaban. Mateo chapoteaba risueño. Yo me mojaba pies sin jadeos, el sol reflejándose en ondas como bendición kármica. Sueños nocturnos viraban alegres. Juan e Isabel renaciendo en playas doradas, manos tocándose voluntarias. Elena reforzaba. El perdón rompe ciclos. Vuestra promesa ahora es alas compartidas. Sensaciones residuales, un leve cosquilleo salado, recordaban sin herir, integrándose en narrativa coherente, de miedo irracional a sabiduría espiritual. Mateo dibujaba barcos con velas radiantes. Yo meditaba en duchas prolongadas, agua fluyendo como lágrimas purificadas. El juramento liberado no era pérdida, sino evolución, inseparabilidad por amor, no trauma. Pero la verdadera prueba vino en cotidianidad. Dejé a Mateo en guardería por mediodía, corazón sereno latiendo al ritmo de libertad. Regresé a recogerlo con brazos abiertos, no desesperados. Él corrió riendo. «Mami, el agua grande nos dejó volar». Elena celebró en sesión final de esta fase. Habéis honrado el pacto renaciendo en paz. Cadenas invisibles, forjadas en ahogamiento gallego, se fundían en luz. La fobia compartida explicaba nuestro lazo, pero el perdón lo elevaba a conexión eterna voluntaria. Paz profunda se instalaba como niebla bienvenida, envolviéndonos en armonía renovada. Al apagar velas, un viento suave entró por ventana, señal del universo aprobando nuestra liberación. Listas para almas en armonía, el juramento ya no pesaba, sino iluminaba. La integración final nos envolvió como brisa marina purificada. Semanas después de la liberación, donde cada día tejía el pasado gallego en el tapiz sereno de nuestro presente. Mateo y yo caminábamos por playas cercanas sin sombras acechantes. El romper de olas, antes rugido de muerte, sonaba ahora como aplauso kármico al pacto cumplido. En casa, rituales cotidianos anclaban la armonía. Llenábamos la bañera con sales y risas, él chapoteando libre, yo sumergiéndome sin ecos de ahogamiento, agua fluyendo como lágrimas secas de gratitud. El trauma acuático se había transmutado en maestro espiritual. La fobia explicaba nuestra inseparabilidad, pero la regresión la elevaba de elección consciente, almas hermanas danzando en libertad renovada. Sensaciones físicas confirmaban la sanación. Pechos expandidos sin opresión, sueños de Isabel y Juan en praderas eternas, manos tocándose voluntarias bajo soles radiantes. Elena nos guió en sesiones de cierre, meditaciones compartidas visualizando el hilo rojo evolucionado en alas entrelazadas, volando sobre mares mansos. Integrad el juramento como sabiduría, no cadena, repetía, mientras Mateo dibujaba barcos con velas de arcoíris, simbolizando renacimiento. Mi voz interna, antes gritando pánico, susurraba ahora paz profunda. Separarnos por horas era pausa amorosa, no abismo. Lo recogía de guardería con abrazos radiantes, no desesperados. El giro emocional culminaba en twist espiritual. En la última regresión ligera, vislumbramos el propósito kármico, volver para honrar la promesa rota, sanando no solo nuestro lazo,
sino inspirando a otros en cadenas invisibles. Mateo, con sabiduría infantil, dijo: «Mami, el agua grande nos hizo fuertes para volar juntos». Lágrimas de cierre brotaban, puras como rocío, sellando la recompensa STR, de situación de miedo irracional a tensión kármica, acción regresiva y armonía eterna. Reflexión terapéutica se instaló en rutinas. Diarios compartidos donde anotábamos gratitud al mar, yoga madre-hijo con posturas acuáticas simbólicas, reconectando cuerpos liberados del trauma somático. Amigos notaban el cambio. «Brilláis como nunca», decían, ajenos a nuestra odisea espiritual. Paseos nocturnos bajo estrellas gallegas evocaban el juramento original, pero ahora con paz expansiva, juntos siempre, en alas de luz. La conexión sanadora trascendía lo maternal. Éramos guardianas mutuas, el apego feroz mutado en confianza inquebrantable. Sensación de cierre envolvente, pulmones llenos de aire puro, no burbujas saladas, fobias disipadas como niebla al alba. El micronicho de salud mental revelaba su verdad. Ansiedades, fobias y pánicos a menudo son ecos de vidas pasadas, liberables por regresión empática. En la quietud de noches estrelladas, acunando a Mateo, sentía el universo susurrar aprobación. Almas en armonía, promesa cumplida. La historia no terminaba. Inspiraba ciclos de autoconocimiento para quienes escuchaban, recordando que tras todo miedo yace paz waiting ser reclamada. En la quietud de un atardecer dorado, meses después de nuestra odisea kármica, Mateo y yo nos paramos ante el mismo lago que una vez invocó sombras ancestrales. Ahora, el agua brillaba como espejo de almas reconciliadas, olas suaves lamiendo la orilla en bienvenida serena. De pronto, un twist espiritual nos envolvió. En una visión compartida, no inducida por Elena sino espontánea, Isabel y Juan emergieron de las profundidades, no como fantasmas ahogados, sino renacidos en luz etérea. Nos tendieron manos traslúcidas, susurrando. La promesa se cumplió. El mar no nos separó, nos reunió en eternidad. Lágrimas de comprensión absoluta rodaron. Nuestra inseparabilidad no era trauma pendiente, sino victoria kármica completada. Volver, sanar y trascender, liberando no solo nuestro lazo, sino ondas de paz para almas afines en el éter universal. El giro revelaba el propósito divino. Éramos faros para quienes temen el agua de lo desconocido, demostrando que todo miedo kármico es puerta a la luz. Esta reflexión terapéutica se arraiga en lo vivido. La regresión no borró el pasado gallego, sino lo integró como sabiduría viva. Cada fobia, agua, separación, pánico, era eco de promesas rotas. Enfrentarlas con empatía materna e infantil disuelve cadenas reemplazándolas por alas compartidas. Salud mental florece cuando reconocemos vidas pasadas como raíces profundas. Ansiedades se vuelven lecciones, traumas aliados en autoconocimiento. Mateo, ahora explorador juguetón de charcos, me enseña diariamente: «Mami, el alma sabe volar sobre olas». Yo, liberada de nudos estomacales, abrazo distancias breves con gratitud, sabiendo que nuestro vínculo trasciende carne, eterno, voluntario, sanador. Para vosotros, oyentes sensibles, si un miedo irracional os ata, buscad la regresión. El alma guarda respuestas en aguas calmadas del ser. Sensación de cierre sanador nos mece como cuna oceánica. Pechos plenos de paz expansiva, sueños radiantes de praderas gallegas donde corremos libres. El juramento «Juntos siempre» evoluciona a mantra universal. Juntos en espíritu, siempre en armonía. Duerme con esta verdad. Tras toda tormenta kármica yace puerto eterno, donde promesas de otra vida explican, liberan y elevan. Descansa en esa paz profunda que mereces.